ni berda than mang ni sami sangjali ning lengpi aprangsi berda ngumpi arjik tha arbe ke jan jida da jok sokpi chotiki arat kaningri kolonga moja dara rong habar langan ko along amat thengpia rong ke ban VDP ke sengcheng bangpu Hori Narayan Borua Karliarni Bokolia Thana Long Chikimobon Puthot berdang konpen sipajir midam sena West Karbi Anglong District Dongpamukam Circle Office Angkangaro Kironi Prilu Jengkha Hawaipur Ahavar Malok Chiklo Ijon Susipen Thidut Arwi Kijang Jidet Ajok Sokpi Chutiki Atum Kaningri Sokke tangajo anta langke kreng ong long le anta chinghang thai an pinlo non chotikia radatum kosontong sok amut hekelong jilang le pu kamatha ate hang che or rip sido jengkha pen berta pangdak pon pobitro kathar news 24 Karbiang Long PHESI kamatum kolonga long kedo langang kro kisung panungku kajoine adim ingnam chemandet Hamren constituency arlo rat kaching thora mohor sonsi kolonga mojadara rong alang angkro ke junlong leke aphi alamlo aningkan ta thengpi thengprang phiroi sangman abari chemandat lo pusi pherang ke abitung pen kahumri damahut hadak ong dungara datum pen chethandun dongka pen birta pangdak pon promes terang news 24 Karbiang Long Wolong Komaji Police Station along Karlitang Narayan Borua Karliarni Chikimu Padoponsi Bangso along Rajastharan Maipu Bokolia Police Station Committee Chunbang Joy Singh Terang CO Video A Daulageo Lapen Kithekiding Atum Chitongdun Si Sayamo Cherabdun Bangso Mayalong Bike Basumotari OC Bokolia Police Station Ahin Pensi Chikimu Amilurkai Pinpur me Hori Narayan Borua alang li VDP ke sengcheng abang pucot kali alang li ke Titabor constituency along pen ihu disi cimit me pinpen MLA ke haidun abang pulo pusi e dolagaja ningje pon alang li mahang ke theke 1901 16 December lapen karli ke 23 August 1969 lapen pinihenlo asamangkang pipenta kachikimo kecheng silo lapen aningkan wangta chikimo pon bomji puta Rajastharan pen pherang ke anglo thanpon Pinia birda lan sikang tonik lo tumithak me kardom